Iket tuh bocahnya. Bawa. Bangsat! Kalau sampai ada gua kenapa-napa, lu semua gua mampusin. Termasuk lu. Kita tunggu mari aja. Tuh anak pasti lewat sini. Kita tunggu bubaran sekolah. Mumpung ada libur nih. Ya udah, ayo. Kuncinya tuh, Bang. Ayo, Adi. Abang siapa ya? Abang temennya abang kamu. Oh, Abang Ale. Iya. Kamu mau permen gak? Nih aku ada permen. Nih. Kamu mau yang mana? Nih. Nih. Bagus pekerjaan lo. Sekarang lo iket tuh bocahnya. Bawa. Tunggu. Igun. Topan sama si Adit kemana? Ketinggalan motor, Bos. Biasaan tuh bocah. Abang, Nemo, abang tolong, Nemo pulang, abang. Dari mana lu? Biasa bos, naruh motor. Gimana bos? Bagus-bagus pekerjaan lo. Berhasil sama. Pelajaran yang paling susah MTK sih, pusing banget dapat MTK tuh gitu. Eh Din, lu tau gak Bang Alek? Oh, yang waktu itu nolong kita. Iya. Dia kerja di ayah gue tau. Masa sih? Iya betul. Pas kemarin gue pulang kursus, tuh gue ketemu Bang Alek lagi di rumah gue. Sialah, bisa ketemu siapa hari dong? Iya sih, tapi kira-kira bosan gak ya kalau ketemu tiap hari? Enggak lah. Tapi kira-kira lu suka gak sama Bang Alek? Sebenarnya iya sih, pas pertama dia nolongin gue ada simpati gitu sama dia. Tuh kan bener kan perasaan gue kalau lu suka sama Bang Alek. Coba aja lu deketin dulu, siapa tahu aja dia juga suka sama lu. Iya sih, tapi gue ragu. Kan namanya juga jodoh nggak tahu. Iya deh, ntar gue coba, siapa tahu dia menerima gue. Jadi yuk kita balik, udah mau sore. Yaudah yuk. Kayaknya tempatnya enak ya kalau buat curhat. Yaudah, besok kita main lagi. Ya Allah, mana gak ada Naya. Gimana resikonya ini hari gue harus jemput adik gue. Mau gimana resikonya? Gue harus jemput adik gue. Semua. Sini. Ada apaan, Bos? Ada apaan, Bos? Gue mau bagi tugas buat lo semua. Tugas apa gitu, Bos? Igun, Topan, Adit, Aong ke Kasturi. Ngambil jatah-jatah gue cepat. Dan lo rapi. Jagain tuh bocah. Ya Allah, gua cari anak Naya kemana lagi? Udah muter-muter, ketemu-temu juga. Kalau gue tahu tempatnya, kalau gue habisin. Ya Allah ya Rob, gimana kamu Naya? Apa yang udah cari-cari kemana-mana, tetap belum ketemu. Kamu Naya, kehidupan abang satu-satunya. Ya Allah, gimana nasib kamu Naya? Beli baju baru sama sepatu baru ya, Bang. Siap, pokoknya sekolah yang benar makanya ya. Ya Allah, waktu di sore, gua harus cari terus Naya sampai ketemu. Udah deh. Gimana tuh? Gue harus cari adik gue. Gue harus bawa pulang adik gue. Tuh kan yang pasar mana? Ini, Bos. Nah, ini nih, sama gue nih banyak. Keluarga gue bisa ada acara, jadi gue libur dulu. Gimana kalau kita liburan nanti jalan-jalan lagi? Gimana? Gimana mau kemana? Ayo aja. Ayo aja. Enaknya kita ngapain? Oh, deh. Nggak bisa, oke. Woi, belum lu balik. Jangan lu tuh HP ke gue. Lu mau ngapain nih? Sini kasih. Nah, ini kan enak. Woi, lepasin nggak lu temen gue? Nih, temen lo. Berani-beraninya lu main tangan sama temen gue lu. Apaan tuh? Kenapa itu anak pelajar nih? Kayaknya anak pelajar dipalak tuh. Gua kudu samperin tuh. Nah, bagus. Kalau mau lu mah pada nggak becus lu. Udah, jalan. Bos, temen-temen kita kenapa itu, Bos? Itu bos. Ada berantem bos. Ada Adit dan Topan sama Raka. Minggu. Udah majuin aja. Samperin. Bangsa lu berani sama perempuan lu ya. Mulai kawas, mulai, gak Itu bos. Gagal bisa kita bos. Oh, itu orangnya. Iya bos. Bangsat lu. Bangsat lu ya. Berani keroyokan lu. Bang, lu yang udah nyulik adik gue lu. Gadap lu emang lu. Itu siapa? Tuh abangnya yang adanya kita culik. Oh, jadi dia abangnya. Iya bos. Ternyata segitu doang kemampuan lo. Bangsat, mana adik gue lu sekap? Lu mau jadi ngambil adek lo? Gue tunggu di gudang gue jam 2 siang. Ya, Mampus lu. Udah lu gak usah khawatir. Intinya barang-barang lu pada aman semuanya. Tapi luka Bang Alek gimana? Udah Bang Alek. Penting kamu pada aman. Handphonenya pada diambil sama tuh berandal-berandalan. Udah sekarang kita pulang. Oh iya, si Dinda mana ya? Nggak tahu deh. Katanya saya lagi ada acara keluarga. Udah kita tunggu situ aja. Ya Allah, gua harus nyari Naya kemana lagi? Tau gak Bang Alek yang kata ngebantuin kita pas ditodong preman itu? Iya tahu-tahu. Iya, pernah denger tuh. Iya, adiknya diculik tau. Gitu gue pernah denger tuh pas yang kita dibantu itu. Iya, gue juga denger kok Bang Alek ngomong kayak gitu. Kalian mau tau gak? Sebenarnya tuh Bang Alek tuh kerja di ayah gue tau. Cie, cie, jadi bisa ketemu nih. Sih lo ngeledek aja. Sebenarnya lu suka kan ya sama Bang Alek? Iya sih, pas dia bantuin gue dari kejahatan itu, gue ada simpati sama dia. Cie. Bisa aja. Cie, cie. Itu kayaknya Bang Alek. Yang mana? Mana tuh? Oh iya itu. Baru juga diomongin. Tahu nih, tahu. Iya, panjang umurnya. Udah kau panggil aja. Enggak aja manggil. Ya udah, kan lo pacarnya. Panggil, udah lo panggil. Panggil aja. Udah, udah. Pasti deh. Panggil deh. Iya, ntar gue panggil Bang Alek. Bang Alek, Bang Alek, Bang Alek. Eh kamu kalau dia? Ada apaan? Jadi Bang, ada teman-teman Claudia tuh di Oh, situ. kalau dia mah teman-teman. Iya. Oh iya, saya dulu ntar habis ke situ tadi. Ada apa sih kalau dia? Kok Abang bisa ada di sini? Iya, abang habis nyari-nyari Naya. Emang kalau dia nggak tahu kalau Naya diculik. Iya tahu pas Abang nolongin Claudia itu. Terus gimana Bang? Kalau kakananya udah ketemu? Belum, abang aja lagi pusing nyari Naya kemana dibawanya tuh. Bang kesian, takutnya dia belum makan. Kemana nasib Naya? Gimana kalau saya sama teman-teman saya mau bantu nyari Naya Bang? Boleh, kalau emang itu kemauannya. Saya banyak-banyak terima kasih kalau kalian mau bantu. Jadi abang mau pamit dulu, abang mau nyari Naya lagi. Iya Bang, hati-hati ya Bang. Jadi assalamualaikum. Bang Alek, insya Allah nanti Claudia main ke rumah. Besok gue harus nyari Naya lagi. Gue harus kerja, pulang kerja. Gue harus nyari Naya sampai ketemu.